natipon-tipon tayo at dagitoy dagiti kakabagyan nga taga Kunkunig Santa Lucia. Dagiti pumarupya ti Sibilya, dagiti lektor ken apolite nga naiyaw awan, dagita ti nakapudno nga napantilibang. Itinagan ni manang isa, Isabel tinagan na manang ko, kini kayong ni nga ni Johnny. Iti pamilya da, ipupusay ni Jeffrey. Ke maliwliwada nang runa iti pamilya ti kadda tayo nga mangidaton ti nasanton a misa. Pero daytoy ti kadakkelan nga kararag nga ited tayo iti daytoy kapsat tayo. Itultuloy tayo nga kararagan. Pittat nga ipapatay biglaan nga ipapatay. Naman pa unique daytoy nga dagitoy nga kakaanakan ni very unique da. Da nakita da nga banyas immabot. Kunana di maysa, diyan mo nitikong muna ni Punso. Tataulang ten nakalaan di bunan. Kunana nakita mga rumwa niya. Kunana kaya mo na ni Punso. Sino para taon ni Titikaw? Nitikong para taon tapno hanga pumanaw di banyas. Napan naalaan di bunan. Tatanja ka mo na kasursuruan da nga agdait ti sapatos. Nitikong ti para kanbas ni Punso ti para dait ti sapatos. Ke apay awan discount na kunana kano ko. Ada pong no senior citizen ada discount na. No kayat mo i-fix ta pa itasaka mo tap mo. Diyan mo pa niya kung kuno ni pa tikong tatanda. Tikong namin ti palayaw na konsumo diyan ding na. Very unique ada gitoy nga kakaanakan mi gasan pa mo ta para tattaon ti banyas ken agda iti sapatos kay fix na kanon tapno nga maikatan. Handa unay nga minanyo unay ko dori da kayo unay makikita ida tadad to ida nga rod na iya dayuda. Piada giti taga Rosario ta kanayon dito ka medyo adayo. Iso nga uri dagiti kabalik ko ti kumbento handa unay nakikita dagiti nga ubing handa unay nga nakadindin na hanga kaslaka dagiti daddo mga umay dadyo kumbento umay dalatan. Pitat nga ipapatay 26 years old bigla nga nagsakit. Leukemia kun ada di kan lymphomia kun ada met nagkanser di kan na stroke ka kung nga tadi kababa di jay platelet nan nalokatan tayo kun ada damo nga matay uy ulo na tan takaro di blood clot kuno expectarum ado ko mapay maati plano kanya na ado mati plano tayo ta ubing pay nga mapanlat tamot ti papatay niya madala tamot biglaan nga pan nakatay kaya isot ko na tayo nga palagi pantay mo bagbagi tayo nga sisagana tayo latta ko mga kankanayong sisagana tayo latta ko mga magisagana di puso tayo ure ki pamilya akay di agregat akay hami nga ma-acceptar ang kasjay nga maging gaangay inutan nga akseptaran ng iso ti plano ni Apo Diyos ko na tayo latan amo tayo nga rod maging ti plano ni Apo Diyos kasla datayo nga rod ka di puso tayo kuma di kararwa tayo isagsagana tayo akan kanayon ta antay nga rod nga amo ti plano ni Apo Diyos kanya tayo. Anya ti kungkunan na dito, ipanagtalik. No anya ti plano ni Apo Diyos kada tayo, masapol nga agtalik tayo. No anya ti kayat ni Apo Diyos kada tayo, surrender latta ko madayjay di puso tayo. Maure ubing, no kayat na pumusay. Adamo dagatay agnangabitin na kayat dan ti matay, di damo matay. Agdali na naag ijay patik nga da talaga nga di na pa maimulagat ni matana. Dinalanaan nagungaran dijay manan jamo nagsishat manan ke adamo nalanaan ti amok na pigpigsa mo na salsalon at di ba isumamot ti pinununtun tayo so nga di tayo amo no nya ti plano ni Apo ag surrender tayo lataan talit tayo latakin ni Apo Diyos kiso dayay mo tap no makaagtalit tayo kinkwana at ikuna tayo nga di bagbagi tayo kapalpalagipan na si asino tayo adda kadilinteg na di panagbiag karkada mariri na kadagay tatatao nga agay ayat tayo mariri na ada kada tayo nga tao na tayo ni Apo Diyos amo tayo ti tumulong mga sakit iti kabsat tano da tayo mati pumusay ako barbaring ano ilalaon da tayo mat wala da mga karkararag nga ay di ka pay lamatoy kung nada ko makanya tayo ti kinadakas mo kuno kina awan maitulong mo ay kanarigatan ito ni ka pumusay na kana siya aton no ilalaon da kamat umana di jay da tayo ag-surrender kanya po Diyos, agkararag, italit tayo dagiti, amin tayo, kitaan tayo tagiwagas kay panagbiag tayo, para iti tattao na, tapno nakarusto, ano dati di pumusay,
Ladagop-dagupon tayo dito nga kararag tayo para kini Jeffrey nga anak tayo, kabsat tayo.